Hello, my wonderful viewers. I greet you all with your time and I bring you good news. Una remember that video wey I do yesterday about Kenneth Agumba, that Nollywood veteran actor wey come be homeless man. Una know say yesterday I talk am say OPM, Apostle Chibuzo Chinyere, send for the man. Finally, dem don meet. Hey. Tears of joy even dey run comot for the man eye. Una see the picture o. I no know whether una dey see am o. Hey. Una see am, una see am. Una see am say na OPM page nowadays, so make una no talk say I go screenshot am for somewhere. Una dey see am, una see the two of them. Una see am, una dey see am. Una dey see them. See am, see the man wey e lie down for bed. Comfortable. Ah, finally, God has answered his prayer. See am. Dem even buy things put for the house. Dem even buy things put for the house. Una know wetin make me dey carry this matter dey come out be say, since when I dey follow Apostle Chibuzo Chinyere, every promise wey e promise person say e go do, e dey always dey fulfill am. You understand? E dey always dey fulfill am. See am, see the write up wetin dem write for here now. E say, "Tears of joy as Apostle Chinyere gift free house to homeless veteran Nollywood in Port Harcourt." You see am? You know say the man come go meet am for Port Harcourt. And make we no forget to thank that comedian wey e be say e locate this man. If no be him wey go find this man, nobody for know say this man na homeless person e come be. You understand? Nobody for know say this man no get house again. If to say that comedian no go find this man, eh? Na so God just take clean tears comot for him eye. You understand? And una know the kind godly heart wey Apostle Chinyere get. E say make dem, him send for the man who know am, make dem tell am make e contact am immediately. Eh? Una see the joy wey dey inside this man eye, my people. Una see the joy wey dey inside eye. Eh? Person wey never sleep bed for how many days? See am for bed. Eh? Person wey never sleep bed for how many days? See am, e suffer, relax. Dem even furnish the house, wait for am before e come. Abeg, make una no forget to drop una prayer for Apostle Chibuzo Chinyere on the comment section below. You understand? Because e need our prayer as at never before. Make God continue to dey strengthen am for this good work wey be say e dey do. I go still do another video about Apostle Chibuzo Chinyere for the award wey dem give am for these good things wey be say e dey do. My people, make una share this video to motivate others, make dem dey do good to each other, because love is the greatest. See you guys on our next one. Bye.